Sobat Kicau Mania, di video Super Kicau kali ini akan membahas tentang cara merawat burung cendet agar gacor. Burung cendet adalah salah satu burung predator yang memiliki suara variasi isian yang sangat baik. Banyak kicau mania yang menganggap perawatan burung cendet ini susah. Kali ini saya akan membagikan tips cara merawat burung cendet agar gacor. 1. Jam 7 pagi burung diangin-anginkan di teras. Jam setengah 8 burung dimandikan. 2. Bersihkan kandang harian. Ganti atau tambahkan pur dan air minum. 3. Berikan jangkrik 4 ekor pada cepuk ekstra puding. Jangan pernah memberikan jangkrik secara langsung pada burung. 4. Penjemuran dapat dilakukan selama 1-2 jam per hari, mulai pukul 8 pagi sampai 11 siang. Selama penjemuran, burung sebaiknya tidak melihat burung sejenis. 5. Setelah dijemur, angin-anginkan kembali burung tersebut di teras selama 10 menit, lalu sangkar di kerodong. 6. Siang hari sampai sore hari, antara jam 10 sampai jam 3 sore, burung dapat dimaster dengan suara master atau burung-burung master. 7. Jam setengah 4 sore, burung diangin-anginkan kembali di teras. Boleh dimandikan bila perlu. 8. Berikan jangkrik 2 ekor pada cepuk ekstra puding. 9. Jam 6 sore, burung kembali dikerodong dan diperdengarkan suara master selama masa istirahat sampai pagi harinya. Selain ekstra puding jangkrik, cendet juga bisa dikasih kerotok dan cacing. Untuk kerotok diberikan 1 sendok makan 2 kali seminggu, dan untuk cacing diberikan 1 ekor 2 kali seminggu. Terima kasih, semoga info ini bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe.